Nyob zoo nej tsoom phooj ywg, rov qab coj nej los saib nyuj sib nraus rau ntxiv. Hnub no mas twb nrau ua ntu zus rau nej saib saib los mus lawm. Yog li hnub no lawv rov qab muab tso nrau dua, rov qab coj nej los saib rau ntxiv seb yuav nrau zoo li cas lawm. Tus loj tus me lawm na, no muaj ceem kawg kiag li. Sawv daws soj qab saib seb nrau zoo li cas ntxiv na tsoom phooj ywg. Ob tug nyuj no kuv yeej ib txwm tsom rau nej saib nrau ua ntu zus los mus lawm, tab sis mas nrau ib ntus no tsis tau tso lawm, hnub no muaj thib this thiaj rov qab muab tso rau peb sawv daws tau saib. Nyuj loj nrau lawm nrau zoo saib kawg kiag na. Nrov npaum nkaus khob tawv cav xwb na. Rau tsiv kawg kiag. Yawg sab xis tam no yeej sib zog lawm ne tsoom phooj ywg. Nyuj loj nrau lawm ces zoo saib npaum li nej qhov pom no na. Yeej tsis tau raug ib teg tseem ceeb li thiab, kuj de tus phab xis tus kub ntev me ntsis me ntsis lawm, tiam sis yeej tsis tau muaj qhov raug tseem ceeb dab tsi kiag li. Khaj tau ntev dhau lawm, yeej xav nrau kawg kiag li na tsoom phooj ywg na. Nrau heev kawg kiag li. Cov neeg coob na. Neeg coob dhau lawm. Neeg coob zog lawm, nti zog lub ntsis lawm. Txawm pom no li cas los peb lam saib na tsoom phooj ywg na. Yeej ua ntshav liab pes vog li lawm na. Yog tsis yog tus kub ntev ntawd ntaus tej yuav raug kub puav tseem ceeb lawm, tab sis mas nws muab ntaus dhau lawm ces tsis raug ib kub tseem ceeb dab tsi rau sawv daws saib kiag. Nrau kiag tau ib ob khaub zeeg li qhov nej pom no na tsoom phooj ywg na. Yeej tag tswv yim nrho li thiab ntag. Heev tiag tiag, cuag npua sib tog xwb tsoom phooj ywg. Nyuj loj nrau lawm ces yeej ua rau tib neeg los yeej tshee zom zaws li thiab ntag na. Nrau heev tiag tiag li na tsoom phooj ywg. Zog tag nrho li na, yog kub ntev na. Ua lub ntawm ko xwb mas. Tsiv tiag tiag li. Ob tug nyuj no khaj xob los ntev lawm ces koj los yeej xav nrau heev, kuv los yeej xav nrau heev li na tsoom phooj ywg na. Zog sib nre zog ntag ob tug no, tsis mus koj tog tsis mus kuv tog li ntag. Sib tshom pes daws li no xwb tsoom phooj ywg na. Khiv pes lees xwb na, tuaj sab nrad na. Sawv daws tuaj sab nrad kom tas lawm. Nrau kiag tau muaj peb plaub nas this no kiag lawm tsoom phooj ywg. Caj dab ces ntshav liab vij vog li xwb lawm. Rau heev kawg kiag li, kas mab kas los lawv yeej cem kawg kiag li na, tab sis mas yog tsis muaj cov thaij duab no tej zaum ntshe cov nyuj yuav nrov tsis tau thiab. Txawm cem los tej zaum ntshe yuav txav zeb zog ntsis na, txhob ua kev xav tsis na. Ua rau yawg kub ntev nyob tsis tau li tsoom phooj ywg na. Thaiv nrad lawm. Mus puag nram no li lawm, neeg coob dhau na tsoom phooj ywg na. Mus deb tas zog li lawm. Tsheb yawg kub ntev los lawm pem no. Thaiv seb tus uas kub ntev puas tig pem os. Los mus rau qhov tid lawm. Muab tus pem no ib nyuag tav los lawm tom no es kom, muab tus pem no ib nyuag tav los tom no es kom tus ntawd tig laib lawm tod. Neeg coob dhau lawm. Ua rau ob tug nyuj zog tag kiag li lawm, kub ntev na. Yuav li nej xwb. Mus pem, cov tsib tav tiag tiag saib puas mus ntag. Tav tiag tiag yog mus ces tav kom mus pem qhov nrad. Tiag li, tav ob tug ntag. Nte li no lawm. Sib txhom los nte ntoo li no tag tsoom phooj ywg. Raug ib leeg qhov me ntsis li lawm. Los nte ntoo li qhov nej pom tsoom phooj ywg na. Npaum no ntau heev tshaj plaws txhua zaus li lawm. Vim rau qhov tus nyuj khaj ntau los mus ntev lawm. Xyoo no muaj ntuj nag tsis tau tso rau sawv daws saib li. Los tau ib ntus no thiaj li rov muab coj los tso rau sawv daws saib. Koj los yeej tseem siab tu yees, kuv los yeej tseem siab tu yees na tsoom phooj ywg na. Yeej tsis yooj yim kiag lawm, tswv yim yeej tseem nco ntsoov xwb na. Xoob tsis tau kiag lawm. Neeg coob zog na tsoom phooj ywg na, pom li cas los lam saib na. Caum nyuj nkaus xwb na. Tsis tau loo thab pias ces lawv tsis pub txav li na. Tiag tiag li na. Tam sim no sawv daws yeej muaj qhov xoob siab zog hais tias ob tug nyuj nrau mus rau tog qab tshav ntsis lawm. Yeej raug ib leeg me ntsis me ntsis nrov ntsej nrhawj nrhawj li na, tab sis mas kuv tsis tau. Tiag li tsoom phooj ywg, neeg coob dhau lawm. Sawv daws tuaj sab nrad kom tag lawm. Sawv daws tuaj sab nrad kom tag, ob tug nyuj los mus sab qab tshav dhau lawm. Sib txhom ib ob khaub zeeg los nres kiag li no lawm tsoom phooj ywg. Tab tom los nres xav kiag li qhov nej pom no. Nrau tau muaj xya yim nas this no na. Sib txhom khaub lees li no xwb na tsoom phooj ywg. Neeg coob dhau ces tsis pom kiag lawm. Ua li cas los lam saib lawm, caum nyuj nkaus xwb na. Neeg coob dhau lawm, pom kiag li. Siab tseem tus yeej yees li qhov nej pom no na. Tsis tau muaj qhov xoob siab kiag li. Yooj yim kiag lawm tsoom phooj ywg na. Nyuj loj nrau lawm ces nrau txoos ntshai zoo saib npaum li no na. Yog tseem nco ntsoov kub xwb ntag, daig kev kub me ntsis ntag na tsoom phooj ywg na. Txav kom ze na, yog kub ntev zog tas lawm na. Kiv kiag rov qab los lawm tom no. Kiv rov qab los lawm tom no. Thawb tiag tiag saib puas kiv los. Ke tsom thiab ho ke nthe kom mab kas thiab ces muaj teej khov thaij laib av lawm xwb los sawv daws lam saib rau tsoom phooj ywg na. Yog tooj liab no tsis yim kiag lawm. Thaum ntawd qhuav los tshiab tus nyuj tseem yuag thiab tsis tau swm tshav thiab kuj nrau tsis tsiv tab sis mas los rau tam sim no nrau tsiv kawg kiag li lawm tsoom phooj ywg lawm. Txhom kiag li no na tsoom phooj ywg. Neeg coob lawm ces nyob tsis raws seem lawm, zoo li cas lam saib lawm. Ntshav liab ploog li xwb. Yeej heev kawg kiag li na tsoom phooj ywg na. Ntse kwj hoob yuav tau ceev faj na kab mab kas na. Nrau heev tiag tiag li, tsim nyog qhov sawv daws niaj hnub sawv ntxov tsaus ntuj de zaub pub li ntag. Heev tiag tiag li na. Siab yeej tseem tus yeej yas xwb na tsoom phooj ywg na. Siab yuav tsum tus yeej yas xwb. Tsis tau muaj qhov xoob siab kiag na tsoom phooj ywg na. Tua pob tw ntsis pom li cas lam saib na. Tiag tiag heev tiag tiag. Heev tiag tiag li lawm. Tua pob tw ntsis na tsoom phooj ywg na. Tiag li. Tsuas npua sib tog xwb tsoom phooj ywg na. Heev tiag tiag. Heev tiag tiag. Kav tsij txav kom ze na, aib noob kab mab kas na. Nres li koj lawm, yuav li koj xwb tso. Cia nws so ntsis kom tau zog mam li rov qab tsheb rau. Tiag tiag li. Heev tiag tiag li. Taug kev kiag lawm. Thaiv tiag lawm. Thaiv kom, thaiv tus liab. Tig nrad. Tej pob tw lawm xwb tsoom phooj ywg na. Tso laib av nkaus xwb na. Sab heev cov no zog tas li. 14 nas this tsis tshav kub rawv ces sab. 12 nas this 13 kiag. Siab yeej tseem tus yees xwb tsoom phooj ywg na. Yuav tau 10 nas this no ces ntshav qhuav tas li na. Tso tau zoo saib kawg kiag li. Nyuj koom ntshav xwb ces yeej nrau tawv mus li no na. Koj los yeej tsis ntshai kuv, kuv tsis ntshai koj li na. Tseem ceeb ces tus twg zog zoo ces tus twg nyob li xwb los tsoom phooj ywg. Siab tseem tu ib yam li no na. Qhov yuav tawm ces tsis paub li na, 50-50 xwb na, ob tug nyuj no na, xyov tus twg tus yuav tawm li na. Yuav tawm los yeej yog zog tag na. Zoo saib kawg kiag li. Ze ntuj tshav kawg kiag li na tsoom phooj ywg na, sab tod ho muaj kwj hoob lawm. Kwv kiag kwv li qhov nej pom lawm tsoom phooj ywg na. Teb los ua rau kauv ntshai tias ntau, ntau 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 ntau, ntau ntau ntau. Ua rau muaj kauv ntau ntog kiag li qhov nej pom lawm tsoom phooj ywg na. Rau muaj kauv no tau ntog kiag li qhov nej pom ntawm no lawm. Nkauj kuj tsis raug li cas, tsuas yog zog tas ntog xwb na, nws tsis yog ua li cas na. Lwm zaus mam coj nej saib dua na tsoom phooj ywg. Tus no ne yog tus yeej lawm na, tus nyiam los nws tau na tsoom phooj ywg na. Txo siab kawg kiag li lawm. Ntau heev kawg kiag li. Tsim nyog qhov pub pub kev ntxov tsaus ntuj na. Ua siab lawm, lwm npaj mam coj nej los saib dua na.